Punam Ching Ching macha amani turela chobagi torbal mafam amadani mahakasi kaya liraba kanana su haiba ngamde ngamnafam su thokte aduda asi makhaidi makhangnei mahakasi sahi lising ani gi mamangda maitraba kasida kanglei sana pungayol haina phauringai kanglei magi atia makoida thokiba korau angan ba kaya ga chinglo sakhang naraklaba chingni khangnariba matam asimaki manungda singlon kaya temkhre palon kaya phumkhre turel kaya leichankre umang kaya kokkhre matamna madi hanagi hana matamgum adum maraire adudi matam magi mafamdadi khuthirabra natte matamnabu kanagi mafamda khuthiru gadage matamgi mityeng amada polam chama poi milei amada chama mangi adudi ithil amana kongol chama tha ihan amana kongol chama yot isen na sanabagum matam mana pangsan sanabra natte magi thogai leiduna matam na makhoi bu pusilak pane mahaki thodang loiduna mana amuk makhoi bu puthokki bane mathau ten makangbu na thuna mangki mathau sang makanglupna kuina matam iroine Punam Ching mathau sang ba singi pankhaida lei aduna matamna magi ka da khuthi bagum tawani chingasi chingjam natte masi taibang malang pangi lamjum nungni magi mingkhayasi warak larikni mana magi khonai deba maronna achatta thok pumbada mipum khuding tingna magi mingkhairo liri yang hanba yang khuba machin manauni mawani asi kanglei sanapunggi ningthona pokpane mama matagi khoiji na payal satpane yang hanbana ahanne yang khubana tombane mayamana manaudagi korau masing phanayamna hannawi mayamba si ai haiba wakhalna mangoina lamphai chatpa miyongni mana manaw asi leirabade pambal warei chelaba yaining manaw asi loisilage khalle mapaning thau mama lei malei ribanina aphongramdadi yaroi dore haiba mana ure aduna amamba lambi ama yenglakle matam asida kangla mangda phorungba ma hawe upala si chawe nongdol khet na wangi uzawa sigi tonda kakyel lama mahum sai mahakasi laiwai bo usekne mamingna kakyel mingam bakawe madi matam ahum we lepak ningthau sen bo usekne mahakna ningthau marai tagane lepak marai tagane sagol samu marai tagane haibatai kari taure hairaga lepak chenghong lei chauna pangane adusu mahakna hek tamatai yang hanmana manawasi usek kasida langhanduna halage ningli mana no matanja chabada manaw yengduna haire isanau yang khuba khomai thakpa nangbo tabara yang khubana khumai isabi kari koloi biningba takpi ba yagani chalu aton phorungba kaduna kagyel mingambagi maru loklo cho ichine naw chasi sida yai nada yai haibado asini asi sarabadi ichine naw suksi siraroi nasu nararoi punsi nung sangna leipak puduna palaga dobani kari wanoi shabi asidi langhei daba usiekni mangonda langurabadi kanglei sanapungdi mitna kuppada kyaw mangadoribani isanaw nang yole nang aigi ima khakna pokpane nang ginafamdadi aigi yathang korau nongda kaphade
malem leidasu tafade tangje luoknagadabani yangkhuba param puram chat punbana upal mathak kakhre kagyel mingamba marum marure kauru leikhada machinjak tariba kagyena tauribadu ure sagal tufang khaptuna pairakle amuk aniratang khappada yorakle akairam kauba chattaba lai gumlaba usiekne mana yangkhuba yengduna hairei ipa kari nungi aigi saigol lamla lamleba yangkhuba do tabada kibana thak thak nikladuna khumei yambagi yathang luda thong aina nangi na saigonda lamla lure aigi hipuk thok makti natte adubo aina yoloba haibadu mathok labanina nangna tauge haibadu mak taubiro kagyel mingambana nungda duna yengle khangle aduga haire chomme nangna yonge yon manate nayam mana tauda faden shen mane yambagi yathang nauna pubade param chat puram chat ne kai phade ha se ai wa haige tau ipa nayamba si aina mangai re haiba mangoi na re lamphai chatle nangi nathwai longup tange leplabani nama leima napa ning thau leiribani na aphong ramdadi yararoi arol lamda yenge ning nangbu hatnaba tharakpani nang hayu aduga nang nadi langu phade nasa hingnaba mayengo laigi wayen lakani namai soidana pakani chalo yangkhuba maning sa honjare tanna kumlakle mayambada marum mamata leiramdre hayeng amuk yengsi haiduna kari khangdaba sa nungai taba amatta uttana leire manauna kagyenda siraktrabada yanghanbana khale mabu kakyena di halaktre hujikti aina kari karam mabu hachige tumba hippa phauba mangonda changdre mamaida wakhala malakle yanghanbana manau yengduna haire isanau panthaudi ahal matam wairakle magi kurela matang chansi hayeng ining thungdaba yai yangkhubana khumi phai kaidobage isabi madudi yamna phaba wani machin manau anina singjang khutta pai pamel ujawa ma yale kuren na machalle ku chanba loirabada mayambana manau ku challage ning mabu yengna haire isanau waba makhai wana challaga hayeng panthau sarep charamda nungai roi nang amuktang manungda hippu yengsi mayambana mabu kumai tuduna hatke ningle haiba uraduna yangkhubana khumai isabi aide angang matam moibanina panthau magi sarep phangdre aina hippadi arepa khangloi nangdi panthau samanare nangna hiplabadi ningthina khangba hekta mangamlagani nangdum amukta hippu yengsi yanghanba machinna putharurabanina masagi langda thujare hippa tare hiple tanja sida yangkhubana kumai thok chansil hui tantha thajil haire isabi nang aibu warauba yade nangi nabukasi sengoi daure nahak thaktagi sagai mutkadauri kagyal mingambana talaktuna aina nahana khanglabani adubo ayase nangi I makhakna pokpane aina nangbu nungsidaba ngamude nangi nabukasi pharakkadra khanbabo phalaktabana mathengle nangi naral napot phare ngasi haiba nong sidi nangi naraibakna puba mafamda chattuna paluro kanglei sidade leiphade asi haina yangkhuba kurel adu thongatuna minu thong tana pure
thong yaurabada mana ku adu tapna isingda intorakle yanghanba sibaga changbaga sibana nakle haiba ure manawda lanman mana lai wayel lakpani khal manawbu saurudre matam kharadang hinglingaida magi aroiba pungpham angai danaba kharadang potha lonaba lambi edo mana yengjarakle manaw kauduna haijarai ishano nangbu tabara ai nangonda yamna yonkre nangi naral amatta leite nangna aibu thariba mawong asidi aigi iram chatki achabanina sibaga changbaga anida sibana naklap leire siba angai nabadi waragani yambagi punsi asi saikhamnarage aigi molang makhada tawdri lehoba adudi pirao yangkhuba ku jingkhale maran maigai tam mayambagi tawdri laurure chayom kharasu yaurakle chayom tawdri pina mayambada haijare isabi nangna kanglai mapuai aina namkhawai palabani yaknaba ising changbangam loidobane adabo nangnadi mahu pubalin oirabanina param puram mutpatare nangbu thadoklabane waraugano nangi tawdri asida leire aduga sayom asina nangi panthung yaudri makai khara chindam nau nangi narai vakna chingbalam khonglai thuna panthung na potharu khayum mana kubibo oisano asi haram laga kurel adu turel mayai tamna inthorakle yanghanba isiel iroina na tawtharakle mayamana tawthakiba ubada yangkhuba nungairaktre kurel chingna muk yeng turel amuk munna yeng haire ithung khonglei kandabi lai je turel achouba tawthariba kurel se nangi irol nungda chanphade kanglei sana pungma bagi ahanba sana likthang oina ngai yauribani liklang likloi phade lai je nangna nambona magi panthung yaunaba thilluroko lamphai chatpa taibang nangnadi asi khangde do asi haina yangkhuba kapkhre yanghanba mabukning nungsina tawdri khongna asum tawtharakle torei amadagi torei amalan pungoi amadagi pungoi amaka asum lakpana koro manamam nongja manasil nongan phung tawawai nongpok chenba khugaga mairam chenba unga menga kharam chenba turela chaubaga chilok napham ithai karakpana yata pham ithai turel ihan nai bada thongore ihal iroinana leisen tawrakle aram khorang bana choktharaba machindagi kamthorakpa hapoinaraba maningsa pangtharaba khudolgi khudat anigi matat naraba tawdri khol yanghanbagi awaba mapau kholbo inungi malangda ahiknana paudam lakle tanja sida ithai kairembagi macha hayaino laije ipal lokening thorakle tawdri kholado tabada koyeng yengduna nuja paimanungda wakhal tawrei khoyum kanagumbana thogrem narabara mamai thangda kurel amana isienda leisin na tawduna leibadu urakle tawdri kholadu sumadudagini haiba mana khanglakle ahanbada karino khanjane mamaida mabuk phaba ngamlaktre laije ironungda songthakre no jado kurel oina kon yetna laije ihotna hiainu kangphalda kakhalakle kangphal kakhalaga mahakna kunungda yengduna pauhanglei kurel ya hipliba nangbu kanano kari nungi mikhol tarabada yanghanba pukning khajik lumjari kunungdagi yaware kana werigaba na hakpo nungsi na pau khol tabade noza chingoi paumele kon na paume na sine kumai dangdi hangbi khoba
adu tarabada hiyainu maran tamna chenkre mikup mada thanglen khutta pai khonglei kamjau hul chelakle kumai tanna phalakle kumai thak phalak pawai pakhang leisabi ani adu mamit mari du chanare ngai hak nungbang nare kari thoklagaba hiyainu ngakpana kham thengle nungsi nungolaba khonphamna yanghanbe yengduna hairei ibung manba nangbu kanano kari nungi ichan manbi koloi aigi yanghanba kawi ipana aigi kanglei pungi mapuni aina inawda yolubana awapam asi purubani nangna aibu kanbire aina nangi kari hiyainu magi thamoi nungda nong thang ama thakyaina chinban nokphet tawna hairei atai kari pibige haibadi khangjadre aigidi phangzari ngaida akhunba sida paisan horaga loire yanghanba kari haironi nungaibana kokleina malem laimai thakta haitharakle hiyainu na thada kol mabu laikanarakle ngaihak asum wan tharuraga mahak mamit tapna panglakle adubo mangla taibangla adudi khongul taba ngamdre khongul khara taraklabada awoibara hangjage ninguba pau hangjaba ngamkhidre mamit tingkak yengduna leirakle laibak thiba haigadra phaba haigadra khangdraba ningthau macha ado hiyainu adu urabada khangle nungsi menglaba khonphamna hairei kari paima nungsoinabage manja haina wahoge manja nangbu nungsiba nanawaigidamakta khayum magi nongdamna nasanau khatna semlang khurauna pungoi khara awafam tarubane chalasi yanghanba matam asida kari paukhum ningai le nungaibana nungbangna machin marai phakhrabane hiyainu gi haina tungina ithai kairembagi konung tamkhre hiyainu masabibo mapaning thau kaijau nungda lot thamna hairang lonja mina leirakle korau singbum yamlakle loidam thabum pharakle sahi kumlang talakkadaure pamu nungsi anina taujing lonja mina ngai hairang hairu pankhre khoiji mi hon langkhre noja chenglo olakle kairemba pai manung seng nairakle macha yengduna hairei langlen nangbo ipana chenglo saktam onawi pai manung jengba kari lei ayo pan mana kari lei ipada koloi pausengo hiyainu kari khumlogani kari emato khumba lei khidre kairemba chingnaba sum helakle kupna yengsilakle taujing lonjana khoiji mi hon langbani khangle saurakle kairemba aigumbagi chabo hairang lonja minaba lairang lonjin minani kalliba kanano khangnida achata kom mikupna hum singna yengba horakle kairemba magi masanupina kairam toina pangba urakle nong makauba nong nungthil talak koibada hiyainu masabigi tara chayom lona yom kairam pangna ure kairembana khusu thang tanbai paiduna nason piklapna inarakle yanghanba masanaw chenglo ubada harau momon nokchaduna hek thorakpa nungsi koloige masinban lenge hek torakpa du maktada kairembana makhutta thang paiduna kainung tamna hunjelakle magi saum phangbada yanghanba payama pot amagi marumda sat hek lesin thupsin khre kairembana madi uhoda macharomda yengakpada chayom khutta paiduna pai manung thaknana lepadu ure saure sauna mamit I kana masanupi yengduna ngangduna haire I kairemba ai sharam thok kanagi chayom no adude hiyainu kibana thak nikladuna khumjare pantho kanagi buoigadage aina tara charamna raduna chak waijage tawjabane
Ningthau aigi isana konung natrabadi chakwaipham leitre. Phai nangna aibu namduna taujing lonja minariba nupado yengu aina mabu ek phangba numitta aigi thangai asina magi mangakkado tubat kakkadabane. Asi haina magi thang adu hek haibada yanghanbana thupliba payami pot adu tubat hek kakle. Payaga konana yanghanba makok kakre akakpa makok na kaigi changthakta I kam na tare hiainu paima khongul tadana mangle haithakre. Kairemba pumak ngakre angakpa makok adu muk yenge masada muk yenge khongul tade mamaida mihol tarakle. Masagi awaba ubada pai mamagi nungbangle akokpa kokki ningthiba ubada pibuk magi khoirangle. Kairemba ise phatteda pingida pamuida magi nungdamlaba thamoi kaplakle. Tamthiraba aigi saramsat muttaba oirasano ngasi kawrongdagi payami pot nahakna nihat haina kauduna aigi tamthiraba ipause ningkhomlakpa mirol pummada tamhoro. Thawai shokna launa kapkhre Kairemba adu nongdagi payami pot po mihat haina khangnakre. Nongdam thiba yanghanbagi awaba misibo malemda tattana tamle. Nongdam thibi hayaino wana matam lelakle. Khudang pifam naina nuza magi mapunsi ningsa phuina sahona panthung yauba ngairakle. Asomdana magi makum matha surakle. Hiaino mamit mamai pangle pari ama sale. Waraba nuzagi punsi pothapam amadi phangjare. Angang asi nongma ham chaurakle. Kairemba masagi awaba kharadang pothaba ubada haraure. Adubu kaya kuina ningaino. Tangjalinna mangaktingna tangai tarabaso khoina chatpa masinjangni. Kairemba khoi angakpani taibang nangi ai. Angang asina asum chaurakpa uraga Kairemba nungaibra haibabo asum warakle. Nongma mapagi karong khutkum narani khanduna tumba hippa yasilaktre mahakto. Masanupina mapagi mawong adu ubada nuza pai manungbang nare. Karamba numitta mathadagi macha setkhigedagi khanbada thamoi khrak kangkhre. Masabu mikup ama phawba thaba tawkhidre asum tawna chahi 10 muk lelakle. Angakpani lamphai chatpa taibang aranba ma menaba aranba mathang thorangle. Nongma Kairembana machanupi yengduna haire. Langlen napari si nathada konba matam natre. Nipa haibaside saram lalam khangdaba yade. Ipana mabo sagi sarol lan gilalong tambigane mapa mapugi parep puret tandaba yade. Nongma Kangleipungi mapu weningai leite haiba kari lei mapa mapugi khubamne kadai aingonda piyo nachado. Asi haiduna Kairembana angang khudang pai singlakle hiaino yaroi daure haiba uraduna machakan mangamra yenge haire. Panthau nangbu tabara nasu ase tara chaindadi tamjakhige angang nidana charam chakham nagani. Kairembana phai thuro ai ngaige asi haramlaga Kairemba chatkre. Hiaino na macha yengladuna kapli haire. Ipari nangbu saudriba nangi panthaudi Kangleipungi wanggo ningthone. Namaibo piranga tayon na lelo nuza oibi namagi punsi asi pikhamnau tamkhibana napana sida lakpani. Napuna pai malin khabagi mahusha namai na chilok haudabagi thanglen magi thangdamoi panthau nangi punsi tenkham nakre. Hojikti nangna chaurakpa sida Panthaugi mangsak talarani kiduna
napuna nangi yaibi longup talai imanadi nangbu kaningai udre nangbu una makti napuna phana thamoi kanduna sho loiba ngamloi matam pumna makta napu thadana bo hona kaire ma changlakle ipa loidribra chachi masu poduna khongsan khre torel torai hangatna achik pathiduna lakle kairemba lemlei ngaram tansinnaduna illangba horakle nungai leiba mafamda inlangne illadu palle mana ningba thungle hojikti masuda yengladuna harei ipa illasi palle lemlei ngajau lak patare nan thokhiba yade nang amuktang luptuna inkhom luso ipu ili chinge madu tabada angang adu mamagi warning singlakle harei ipu ning thau aidi laije iro nungdadi amukta su kumdri iruppa kaidagi haironi ai ili pairamge nang ikhom lucho kairemba chenba yadre lupatare luple hojikti asumaran yat pamapuna maral leitaba angang kange ningle angangi mabukta changle angang aduna mapuning thogi thangja mapan na mitamba longlen chilong mapan na ba nawa khuna pai mapu longmi tam laije iro nungda thintharakle ithai kairemba magi lalaudi thambu thamkho kaudem khol tabada mamanaba ningthau pumbana mihun chingum chenga naraba leirang magi matamgum tanauraba chahi taragi pambomda mana laluningai mathwai tha mapunsi ithakna tolomthi asum maralanina masu mapuna sayeng pambom ngana khibado chingai gi khongda torel gi inungdani ai gi khongda lanjadaba masuna khayom magi nongdamna lamphaiba mapu namkhi achum maran yatpa mapuna taibang lumjage ning chingai gi imaida chinaida ba khorjaina yeknaida ba mayekna ikhi pu nam ching adu nongdagi chingai bu punam ching haina khanglaki li asumna punam chingna magi ningkhairo mana nakong khudingda na pachikna nungsina hai kaujan thiba tengbal kari nungda lan phade kaidau nungda phai phade aran bana mangjaba achum bana palauba mapu magi nungdamni ai haibana mangoi naduna achum maran yaliba amam aral khairiba mapu mabu lang phade lang heidaba mapuni mitlam chama mitpangna ahing nungthil mitchengna achum bana kaida tai aran bana kaida tai chetna senba mapuni udabana kadaino khangdabana karino loina uba mitphamni pungkhang khangba pukphamni khangba uba masakni aran bana yai phangai achum bana maikhungai nungsoinaba tawphade mabu leite ning phade mado ngai hakkidane aran bana khautek nei asum bana tungoi nei kari nungda kau phade kaidau nongda mam phade mapu magi wayen nei lam takle asumna taibang mirol mithang yeina mahakna magi minungsi asimaktana matambo mana laina ngamlakle hojik mabu amuk matamna phuklakhigadra phukloi ningkhom lakpa mirol gidamak matamna mabu nambona panthung yauna chelaragani soiroi karina asigumba polamdana matam mana napanjai matam kawalai malembu yai pharamda chingbatana magi mathauni